သားတို့သမီးတို့လည်း ကိုယ့်အကြောင်းကို ယောက်ျားကလေးတွေ ရေးကြရအောင်။ Ó maiyafuain morotfuain ól, tuáñra nizor nizor hálot ókkolóre ar uaijjá banaiyóre ki goijjóm lekíyo. Uaijjá hoódde ki ekkán hotá banaiyóre endilla goríyóre lekíyo. Cendoi accóng. Accóng hoódde hálot ókkolóre, nizor hálot ókkolóre ki goijjóm lekíyo. Tá añára saiyúm. Eçé lal lal leká diyé dé yíanor añáráttu bála goríyóre saá foribó. Nombor 1, cendoi amezi maula fibari. Cendoi amezi maula fibazi. Cendoi pakanzi uba fibari. Fibazi. Cendoi mikanzi do e fibadi. Cendoi tensum cendodi, cendododi tensum bayuadun nejabadi. Cendoi miba miadi leila jabadi. Jabadi. Cendoma aikutayo aimatayo shibazi. Cendododi yuashi muladen chaunai payatayun nebazi. Cendo yokku dutiyaden chaunta fibadi. Ebala añára ibáre pray gorí, hondilla gorí gorí, ende nizor hálotor hoiyé. Cendoi accóng, nizor hálotore. Cendoi amezi Rukiya Fibazi. Añár nam óilde Rukiya Fibazi hoidé. Endilla gorí. Cendoi amezi. Cendor zagar mazé añára yiáñttu ki dit faijjum? Comma di faijjum. Cendor zagar mazé morotfuain óile cendo dibó, maiyafuain óile comma dibó. Tá añára nizore nize pray goittó hoidé. Comma i amezi Rukiya Fibazi. Eçé cendoi pakanzi mazé comma i pakandi Muhammad Shobi Fibazi. Cendoi zagar mazé comma i mikandi do Mosuda Fibazi. Comma dodi tentum bayuaduan nejadi. Tá añára yiáñttu ki diyum, comma dodi ngincum bayuaduin nejabadi. Comma i miba miadi, comma i miba miadi, comma i miba miadi leila ujjabadi. Comma i miba miadi kunzi laujjabadi. Añár bafe ki base duan be. Sain. Comma i miba miadi sain lo jabadi duan besi. Cendo, comma ma hoódde añáttun aikutayo aimatayo cibadi. Añáttu bor bái uggúa asé, bor boin uggúa asé. Cendo dimma de aññí de hé maiyafua tala comma hoilé gorí de. Comma di yuaci muladen kiyonnai diye to yuaci ataden chaunai payatenyun nejabadi. Aññí 10 kelasor mazé fonna forir. Nombor 4. Comma di yokku dutiyaden chaunta fibazi hoir diye. Comma di yokku aññí ki diye datmaren chaunta fibadi. Chaunta fibadi. Aññí uggúa hon 10 kelasor uggúa iskulla fua. Comma di yokku datmaren chaunta fibazi. Endilla hoiyóre añára ki goijjum? Pray gorim. Tó eçé tin sairgúa tolottú giya diyé. Yíanoré añára ki goijjum? Hoiyúm. Nombor 3 mazé, comma i amezi Rukiya Fibazi. Comma i amezi Rukiya Fibazi. Comma i pakandi Muhammad Shofi Fibazi. Comma i mikandi do Mosuda Fibadi. Nombor 4, comma ma aikutayo aimatayo cibazi. Endilla goríyóre hoiyúm. Tó eçé nisottú hoódde, apiyone ayo mottu dago tetita mijayela waja taku siye, waja taku siye asuma paukle due chaya meno. Tó eçé hoiyé dé, fora loiyé dé, leká loiyére ki eddoilla no. Tuáñra hoóde bála goríyére só, hucíyar goríyére só. Fora loiyóre hoóde leká loiyóre ki no, ekku dhoilla no. Hoóde uaijjé uggúa fúraite hoóde ki diya foré, dait diya foré. Gura gura sóñço sóñço dait dúa diyé dé onorá uottú dekíba no. Te éçe saiyan. Éçe hoiyé dé, ရွှံတော်ရဲ့ နာမည်က, ရွှံတော်ရဲ့ နာမည်က မောင်လှ ဖြစ်ပါတယ်. De diyé to, éçe နာမည်ရဲ့ diyé. Te éçe saidé nisottú saité sailé, ရွှံတော်၏ အမည်က. Foóila diyé dé uore uggúa mazé နာမည်, éçe diyé dé အမည်. မောင်လှ ဖြစ်ပါစေ mazé, óçe diyé dé de diyé to, endilla gorí ki diyé? E lal diyé dé iín ki gorí diyé dé? Forok gorí diyé dé. Uggúa cúr fúraite motor, uggúa uaijjá fúraite motor gura gura dúa dait diyére deháiye. Éçe uottú deháiye dé, ရွှံတော်ရဲ့ နာမည်က မောင်လှ ဖြစ်ပါတယ်. De diyé. Éçe nisottú deháiye dé, ရွှံတော်၏ အမည်က မောင်လှ ဖြစ်ပါတယ်. Éçe diyé dé နာမည်, éçe diyé dé အမည်. Te fora loiyóre leká loi ki no, ekku dhoilla no. Te cúr uggúa fúraite, uaijjá uggúa fúraite ki dito hoiyé? Dait dito hoiyé dúa. Te bade dait di. Éçe dahá zadde အမေ အဖေက, éçe diyé dé ဖခင်, ဖခင် hoóde baf, အဖေက hoóde baf. Te leká loi fora loi ki no, ekku dhoilla no. Te éçe diyé dé အမေ, အမေက, éçe diyé dé မိခင်, မိခင် hoóde ma. Te éçe hoóde de diyé to, éçe hoóde, éçe diyé dé သည်, endilla gorí gorí ére diyé. Te onorá buzí faribá bóli acá gorír. Te onorá lal leká diyé dé iín kiyóre ki, hontú kiyóre ki goijjé dé, yián ki goríba, bála gorí saibá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.